¿Qué tal amigos de YouTube? Soy MaxiMC Pro y estamos en la segunda parte de esta guía de Amnesia Dark Descent. Y bueno, vamos al vestíbulo. Sintió el suelo de la cocina, empezaron a brotar lágrimas de sus ojos cuando recibió la primera patada en el estómago. Estelle permaneció escondida, temiendo ser castigada también. Ya pasó. Entonces, ¿qué es esto? Alexander, is it inside the castle? Alexander, ¿estás dentro del castillo? De cierto modo, vendría la lámpara hasta la refinería, ¿no? I don't believe No puedo I creer que lo have. tenga. Is it Está connected to conectado. the... ¿Cómo lo has llamado? The inner El sanctum, santuario interior. my most precious Es la chamber, cámara. Daniel, Daniel and it y lies está well mucho más beyond the allá de la refinery. refinería de hecho. In fact, it lies Está beneath the junto very a stone la of piedra de Brandenburg. Brandenburg. ¿Qué es esto? Es resistente y maleable. No se puede romper con las manos ni con herramientas. ¿Con qué se suelve? ¿Con la lengua? A ver, voy a ver. Sonido, entrada, juego, gráficos. Ok. Hola, hola, ¿hay algo aquí? Corriendo. Hola, osita. Y aquí, nada, son libros viejos y cucarachitas. Libros. Estos. Oh, ¿lo puedo botar? Qué rico. Ahí. Ok. What the... What? What the... Aún no sé qué es esa cosa. No quiero averiguarlo. Así que nos vamos corriendo. Hop, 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 hop. Sentí algo de ahí arriba. ¿Hola? What the fuck? Joder, qué susto me ha dado. Archivos. Los héroes neones se animaban, coreaban su nombre constantemente, cada vez más rápido, instándole a hacerlo. Realmente voy a hacerlo, pensó el muchacho y golpeó a su víctima con una piedra. Estoy leyendo lo que dice ahí, no lo estoy inventando. Joder, me ando con escalofrío. Algo maldito nomás. Ok, siento como... What the f... ¿Qué gruñó? Oye amigo, te escuché. Una nota. 16 de mayo de 1839. El implacable sol africano ha seguido acosando de nuestra expedición, imposibilitando excavar hasta el anochecer. Sigue siendo un misterio para mí cómo el profesor Herbert siguió encontrar la localización de esas vastas llanuras. De nada. Cuando lo volví a preguntar por la tumba, me contó la leyenda de Tin Hinan, la madre de todos nosotros. Una historia interesante de por sí, pero no puedo dejar de pensar que hay algo más.
Más tarde por la noche descubrimos un pedacillo bajo las dunas que llevaba a una estructura de piedra cubierta por las arenas. El profesor estaba seguro de que la tumba que estaban buscando y ordenó a los demás que despejaran el camino. Mañana guiarán los hombres por las antiguas estructuras con la esperanza de llegar a la cámara de fúnebre. Sea lo que me gustará, el profesor de excavación de descubrirá algo interesante que llevará a Londres al Museo Británico. Oh. Algo ahí. No. Aquí. Mira una estatua. ¿Qué eres tú, hijo? Uy, tu cuchillo. Me estoy jodiendo de miedo, ¿no? Joder. Oh, uy, uy. Hola. Joder. Ciérrate. Ciérrate. Fuera. Por mientras, para revisar esto. Un descarado. Oye. Contrato de Hilde. Por el presente pongo toda mi atención y servicios a disposición de Alexander, barón de Venergur. Este contrato tendrá una duración total de 3 años, cuando se me devolverá la libertad. Además, Alexander, barón de Brennerburg, recomendará mis servicios a la corte real prusiana en el Sanctorum, no sé qué sea, de la Orden de Águila Negra. Ningún hombre podrá romper este pacto. Gillen de la casa de Garrich. Pam, pam, pam. A ver, ¿qué me dio esta silla para defenderme? ¿Oli? No hay por aquí, no hay por acá. ¿Qué? Joder. Córrete. What the fuck? Joder. Joder, tío. No. Camisas arrogadas. No veo aquí. Oye, ¿pero qué suena? Joder. El 17 de mayo de 1839, las manos me tiemblan mientras escribo, siento la necesidad de documentar mis tribulaciones, porque siento que me fallará la memoria si sobrevivo. Hoy me he aventurado con algunos hombres a entrar al antiguo pasadizo oscuro que descubrimos. Las antorchas apenas ardían con el denso aire mientras avanzábamos lentamente bajo tierra. Los hombres eran supersticiosos y tenían miedo. Discutían en voz alta y sentí su extraño idioma llegar hasta mí. Me armé de valor y le grité que siguieran por las pendientes y peldaños rotos. El pasadizo excavado de forma rutilante me desconcertó. Parecía muy anterior a la estructura del siglo IV que esperamos. La sinuosa ruta salió a una gran
de cámara. En las paredes se alineaban estatuas distintas de todas las que había visto anteriormente. A pesar de su increíble calidad, noté que ellas una extraña familiaridad que me sigue obsesionando. En el extremo más alejado de la cámara, el gran losa de piedra cerraba lo que viese atrás. Sentía el orden de levantarla y mientras más me adentraba el estrecho lugar, la pieza de piedra cayó de repente encerrándome dentro. Estaba atrapado. Uy. ¿Por qué no saltáis por la ventana y te jodes? ¿Y qué son esas cosas? Creo que lo dejaré para el otro capítulo. Te diré así. Y bueno, hasta aquí termina este capítulo. Dale like, compartir, suscribir y adiós.